Wy'n cofio un o'r rhai cynta nes i, am fan hyn oedd hi fel mae'n digwydd, yn pen uwch, am hen uwch. A o'n i wedi gweud ar y radio bod fi eisiau, ble bynnag o'n i'n mynd, bod fi eisiau cael brecwast llawn. A gyrraeddes i, oedd brecwast llawn yn aros efo fi fwy sausage. Gwych. Oedd trio ffindo'n ffordd mewn i ysgolion yn her weithiau. Mae'n beth da bod yna ddiogelwch ysgolion. Chi'n sefyll tu fas i'r gadwch fi mewn. Ond oedd ysgol Terig lan yn Nyffryn Clwyd, brofiad cofiadwy. Troi lan, y plant wedi mwynhau mas draw, ddim i gyd yn hollol Gymreigedd, ond yr athrawon yn eu Cymreigio nhw. Ac wrth gwrs oedd dyn ni barod o gerdd Twm Morris ac Iwan Llwyd, saith o bethau peryg yn Neur Amerig. Fe newidion ni fe i saith o bethau peryg yn Ysgol Terig, a chael lot o hwyl gyda'r odli fyna.